Bapa nande turang senina, sope lenga sibagiken kata Dibata, mari ras kita ertoto. Malem ate kami, o Tuhan, i bas pengarak-ngarak Tuhan, enggo banci ibagiken kami kataNdu. Pasu-pasu Tuhan kata si isehken kemahenNdu si dem alu kekurangen, gelahna banci kata enda pe ipakeken kami i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto man baNdu, Tuhan. Amin. Bapa nande turang senina, kata Dibata ibuat i bas Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15. Bagenda kata Tuhan. Persinget si deban. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kerepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat, i japa pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Sibarem pengogenta. Alu tema si lit bas kita genduarina, e maka beritaken si tuhu dingen erguna. Jadi, kekelengen Tuhan, sebenarnya nats renungenta cukup dekat dengan konteksta genduari, bagaimana memakaikan teknologi dengan tepat dan benar. Dan enda hal yang biasa dan piga-piga poin kuakap hanya bersifat mengulang saja kerna kai si enggo ipahami kita kerna natsta. Jadi, si pertama, kalau adi nai memang sikataken bahwa mulutmu harimaumu. Mulutmu harimaumu. Genduari mungkin lanai mulut. Tapi mungkin saja enggo berubah jadi jempolmu harimaumu. Adi nai kata ngataken oke man kalak pake jempol mungkin. Banci saja genduari perbahan jempol kita banci berurusan dengan pihak kepolisian dan banci saja dan labo sitik kalak si berurusan dengan pihak-pihak yang berwajib akibat jempol yang penggunaannya tidak baik. Nah, enda me ia kira-kira kalau dibayangkan juga dari zaman kita nai, mungkin waktu sekolah, asangken zaman anak-anak genduari, tingkat stres jauh lebih tinggi bagi mereka karena katakanlah bullying atau ya perundungan. Kalau adi kita nai perundungan atau bullying, ketika kita mulai sekolah, perundungan e enggo dung. Tapi genduari perundungan e lalap lit sebab banci ia berkomunikasi alu media sosial dan erbahanca tingkat kestresen anak pada genduarinya tinggi. Aja sangken kita si nai. Tapi percayalah, dalam setiap perubahan zaman, semuanya punya kelebihan dan semuanya punya kekurangan. Dan firman Tuhan memampukan kita untuk melihat kekurangannya, melihat kekurangannya menjadi sebuah peluang untuk kita mengabarkan berita si meriah. Rikutken arah kondisi corona enda, COVID-19, gereja diajak untuk menyesuaikan diri, melihat perkembangannya, sebab kita la banci berjumpa dalam fisik, tapi kita berjumpa melalui daring, si genduarina silakoken kita. Tapi adi kucoba untuk berpikir, ntah sa kurang lampas minda corona reh, gelahna kita diajak dan dipacu untuk cepat berpikir menyesuaikan zamanta genduari. Bayangkan saja ketika orang-orang yang tidak bisa menyesuaikan zaman si genduari, maka dia akan hancur dan ditinggalkan oleh orang banyak. Salah satu contoh kasusna yang orang-orang yang tidak mau menyesuaikan zaman atau merek-merek yang tidak mau menyesuaikan zaman, kita boleh belajar dari kasus-kasus Nokia yang tidak mau menerima aplikasi Android, sehingga apa yang terjadi? Samsung melejit dan Nokia sudah kehilangan peminat. Dan gereja yang tidak mau menyesuaikan dirinya atas kondisi saat ini, maka gereja itu akan hilang dan tertinggal, tertinggal oleh zaman. Kekelengen Tuhan, banyak hal yang banci sipake dalam hal membagikan firman Tuhan terkait dengan kepemakaian IT. Nah, i bas sini kita diajak untuk bisa lebih-lebih lagi memakaikan media sosial ta jadi sarana yang baik guna pengenalan akan firman Tuhan. Contohna siban, contohna saja siban dengan kondisi si genduari nada kam dengan kita yang harus bekerja dengan rebahan pada saat enda. Kita banci memposting hal-hal yang berguna, seperti sharing-sharing tentang resep makanan, tentang tujuan-tujuan wisata. Aku adi melala kalak nge-share tentang resep makanan mis sidorong ia, ndigan banci sicicip. Gelahna la terjeng i-share, tapi pe banci ipraktekken. Bage ka ia, bage na. Jadi, ndigan dage banci sicicip panganen enda. Atau ketika nge-share gawah-gawah, ya walaupun hanya melihat dari tampilan handphone, tapi kuakap banci enda untuk cuci mata rikutken kondisinta yang bosan dengan keadaan si bagenda rupana. Nah, e pe perlu kang kita menyikapi positif. Bahwa ketika kalak membagiken resep makanan, gagawah, atau si debanna, kita sikapi dengan positif, dengan baik, sebab lit ka nge kalak si menyikapisa dengan negatif, "Ih, anak enda nge-share-nge-share lala, perbahan ntah ndigan." Bage-bage me ia si terjadi. Tapi endam idena si pertama, memposting sesuatu yang berguna. E makana si peduaken, prinsip saring lebe maka sharing. Disaring dulu dalam diri kita, apakah berita itu benar atau tidak, kemudian kita bagikan. Kita bagikan kepada orang lain. Gelahna kai? Gelahna ula kita berhubungan dengan Undang-Undang Informasi dan ITE, transaksi elektronik. Sebab melala kalak si berhubungan dengan Undang-Undang ITE gara-gara nggak sengaja, tidak disaring. Alasannya ya begitu, la isaring. Tapi sope lenga kita men-share-kenca, membagikenca, lebih baik kita menyaringnya. Apakah berita itu benar atau tidak? Si peteluken, carilah konten-konten yang baik. Misalnya cara-cara motivasi hidup, bagaimana meningkatkan ilmu pengetahuan, dan agak hati-hati kita dengan media sosial, karena biasanya teknologi media sosial mengikuti kepada perintah tuannya. Dalam media sosial, kita eme tuanna dan kita membuat jalan kepada siapa dan apa yang akan kita cari. Karena itu em dahinna untuk memuaskan pelanggan. Makana megati kita Moria Mamre genduarina, perban lanai sijumpa kai konten yang baik, konten yang positif, maka enggo melala si lalar. Melala si lalar, dungna me turah perubaten bas rumah tangga. Engkai? Perbahan si idaramina la hal-hal yang positif, la hal-hal yang membangun, tapi yang mengingatkan masa lalu. Contohna, daramina alumni hati, atau mungkin saja mantan pacarnya, atau si debanna, da kam, hal yang lanai sehat. Kutakunen lebe, ntah enggo kin man mantanku nda. Da kam lanai enggo perlu situhuna man daramenta. Si man sungkunen genduari, ndeharandu ntah perbulangenndu, enggo kin man. Ula ka, banci saja ndehara perbulangen kalak ka si nen, enggo lenga ka man mantanku nda ate, adi bahasa kalak Medan e da kam, lanai zatna. Maka enggo banci, ntah sa labo min lit saja, enggo banci sikurangi tingkat kekepoanta nandangi hal-hal masa lalunta misalna. Sebab e pe banci nambahi perubaten. Sebab kita sudah punya keluarga, ia ka pe enggo lit jabuna. E dekam ceda ku depanna. Jadi, enda ia kekelengen Tuhan. Jadi, mari kita menjadi orang-orang yang memakai media sosial untuk kebaikan, gelahna banci mendukung kebaikan yang ada juga, baik i tengah-tengah gerejanta, bage pe i bas makeken media sosial enda untuk hal-hal si mehuli. Renungen si oge kita merupakan sebuah palas i bas mereken kepentaren. Palas i bas mereken kepentaren man banta, guna banci si ipakeken kita gelahna banci kita jumpa kemalemen ate ras kesangapen. Jadi, si oge kita enda mereken kesangapen man banta, gelahna kita banci bijaksana untuk memakaikan si lit enda, teknologi enda, gelahna erbahanca malem ateta. Adi agama tetangkanta, katakenna, "Sampaikanlah walaupun hanya satu ayat," nina. "Bagikanlah nats Kitab Sucina walaupun hanya satu ayat." E maka kita pe perlu kam. Bagikanlah walaupun hanya satu ayat yang ada dalam Pustaka Si Badianta, gelah kerina kalak meteh ise dage Dibatanta. Enda me dage sedikit sharing si banci ibagiken kami, teman-teman, perpulungen Tuhan, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Ibegiken kami enggo kataNdu, Tuhan, pasu-pasu Tuhan kata si isehken kemahenNdu, gelah arah kata enda pe banci enda nambahi pengangkan kami, janah pengenalen kami kerna Kam. Enda me dage toto kami, Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin.